Hello guys, it's your girl again, Julians. Greetings to every one of you. How my people dey? My people, dem say wahala no dey finish. Wahala be like wetin? We come see wahala, wahala where you dey go? Wahala don wear cock shoe. Wahala tie gele, tie wrapper. Wahala say as he dey so, he dey look for Apostle Cassie and he dey look for Daniel. All of them, gbogbo thing join together. He dey look for them o. Now we follow wahala, gege, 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 we go land for Ijele platform. Oh boy, no be small thing for the matter. I am going to use pidgin English today to knack this story so that e go enter body well, because this matter, both old papa, youngie, everybody need to get the points. Everybody need to hear wetin dey go on. Let me give you a brief history or download of the issue. The issue is that Ruth came out looking for baby Testimony. Na so we begin dey look for baby Testimony o. Then Daniel from nowhere just appear. Initially, he started from Dada Massi's platform. He was behaving as if he's in support of Ruth. Later on, he came out fully for Ruth and was attacking Ruth. So Daniel was the guy who came out and was saying Ruth sold her baby. Say Ruth give the baby Testimony to one guy and she collect money. Make dem ask Ruth so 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 amount wey e enter her account, how she take get that money. Make dem ask Ruth how she take relocate from Igala to Abuja. Make dem ask Ruth. Make dem ask Ruth who be Emmanuel Marcus. Make dem ask Ruth this, make dem ask Ruth that. So it was this Daniel that was on ground that was working for Doris Ogala. Remember Doris Ogala? She go Dr. Chidi platform, go talk say dem get somebody on ground that is working. Say make we no worry o. Say things dey come. We go hear story about Ruth. We go open our mouth. Our mouth no go fit close. Now we come dey wait o. We no see o. Even Chidi dey wait o. Chidi no see anything o. Not knowing say na this Daniel na e dey for Igala dey work, dey give Doris Ogala information. Meanwhile, according to Daniel, I wasn't there. Say dem no give her money. Doris Ogala no give her money. Prophetess Grace no give her money. One other lady dem dey call Jane, Mary Jane, no give her money, no give him money. But these same people dey collect money for Prophet Jeremiah hand. Doris Ogala, Mary Jane, and Prophetess Grace, they were all cashing out through baby Testimony. Meanwhile, na him be the foot soldier wey dey on ground. So the thing come dey vex this Daniel, because this Daniel him himself, he come into the game because he wants to also cash out, because dem don dey shout since, "Hey, this is cashing out o, this is cashing out o." So him himself, na him need to come put head. Since him be say na disgrace soldier na him be. Dem don disgrace am, drive am comot for soldier work. So that he come say, "Okay, make I go find money through this baby Testimony, because I hear say people dey cash out." Na so Daniel take come o. He started from Dada Massi's platform. And then he come dey shout to Mary Jane. Mary Jane herself na also disgrace soldier. Na make me dey think say, why all these disgrace soldier dem come come sit down for Dada Massi's platform? Because Dada Massi's platform, that was where they were always talking about baby's Testimony. Me, I dey think say, for my own view, as Julian's gist so say Jeremiah na he plant both Daniel and Mary Jane for that platform, because Jeremiah get connection with soldiers. So all these disgrace soldier, maybe na because of the Jeremiah sef, dem even disgrace them. We don't even know the history they get, because both Mary Jane and Daniel, two of them, truth no dey their mouth. Two of them still dey lie for us. So let me forward march. Na so Mary Jane and Daniel come become friends. Dem come dey chat to each other. So from there, Mary Jane come say he go investigate this Ruth, because if Mary Jane is not planted in Dada Massi's, why she go come and say she wan investigate Ruth when everybody know say Ruth pikin lost? We all dey fight for the pikin to come out. So why you go say you wan investigate Ruth? Why you no say you wan investigate Jeremiah? That is why I dey say she was being planted in that platform. Then come to the case of Daniel. Daniel na still Igala man. He come from the same village with Ruth. So you know this lady, according to Daniel, he and Ruth husband, Ayo, Mr. Ayo, dem know each other. He know Mr. Ayo in person before this katakata come burst out. So since you know them, you supposed to know say dem get pikin wey dem dey call Testimony. You supposed to don ask around, go to the school, dem go confirm am to you because you na omoto for that place. You no be outsider wey be say dem no go open mouth talk to. So you yourself, you know say there is a child called Testimony. You see why I say, as Julius G say, dem plant Daniel for Dada Massi's platform, make e come put katakata for the comment section. Don't forget say that time when Dada Massi dey talk of baby Testimony, Dada Massi was actually open at the beginning. Me too, I dey follow am for that platform then. Prophetess Grace go come there, im too go come talk. MC Ladies and Gentlemen, im too go come talk. Don't forget say MC Ladies and Gentlemen, these two people and Prophetess Grace, dem be Jeremiah puppies. So dem go come there. Then Cassie, im too sef go come there, come talk. Then Cassie dey against Jeremiah. Im dey come openly. So Dada Massi's platform was like a fighting ground for both parties, for those supporting Ruth Matthew and those supporting Jeremiah. So na open ground. And Dada Massi's, to be fair on him, initially he was open-minded. But as we come dey waka, the matter come dey go. Dada Massi's was now changing. Dada Massi's come dey say, ah, make we no dey curse Jeremiah for im platform. No, no, no. If you wan curse Jeremiah, e no go gree. But if you wan curse Ruth, e go gree. E go allow you talk to curse some people. If dem wan curse Maureen Badejo, e go allow dem curse. If dem wan curse Bisola, e go allow dem curse. But if dem wan curse Profess, himself go allow dem curse. But if dem wan just talk go Jeremiah side, e go say, no, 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 no be for this my platform. Jeremiah is my in-law. Jeremiah is my brother. This, that, that. So na there we come dey say, e be like say this Dada Massi's, e don dey get as e be. So we come dey look the matter, how the matter dey go. So not knowing say dem come dey waka their own waka for back. Mary Jane and Daniel, dem come form alliance. Dem come form am with Doris Ogala. Don't forget say when Doris Ogala come fall out with Profess, Doris Ogala now went to Dada Massi's platform dey air her own opinion so that people go hear her say, no be only me dey inside this game o, na me and Profess dey for inside this market o, na cash out we dey cash out. So she went to Dada Massi's platform and she also go Chidi platform. So na so we come dey look the matter. So they were now doing their waka for back, kurukere, kurukere waka. Not knowing say dem dey lie for us. Dem go come give us, come throw small bone for us. We the masses, we go come catch that bone. Think say na the main thing. Not knowing say the real ogbonge matter, e dey for back. Dem no dey bring am come out. But as God wan come punish them, God come put confusion for their midst, according to Jeremiah. Im own God na to put confusion. So that same confusion, e come waka come reach Jeremiah group. Na so Mary Jane, Doris Ogala, and Daniel, dem come fall out. Gbadam, dem come go Chidi platform. Dem come do their own. This one talk your own. Na long story. Make I no go. Make I just come for the one wey just dey hot now. So na so baby Testimony matter come dey go down o. E come be like say e don dey die. Nobody come dey talk about am. Dada Massi's platform come dry because the platform come divide. E come divide to Chantel platform. Chantel and Solomon, Kingsley, Godwin, they were all in Dada Massi's platform. No, na those one be im family before. Dem come dey vex the way Dada Massi's come dey take dey come out dey support Jeremiah. Say dem no like am. Na so dem come break her. Chantel come form her own group. E come become Chantel Kelv family. Dem come go there, go dey talk. Na we sef come carry our load. We come follow, we come run go Chantel platform because come be like say na there dem come dey talk of baby Testimony. Why Dada Massi's come just come out all out support for Jeremiah? E come push it. Cassie sef come push it. Dem come say, nah, na Jeremiah. Anybody wey talk about Jeremiah, not for this platform. Na we come say, okay, be like say nothing dey happen for this platform. Here don dry. The glory is gone. Make we go Chantel platform. So na for Chantel platform o, some people go come, dem go insult Maureen Badejo, no be small thing. Me too sef, I come fight small fight for there, dem beat me, no be small thing. I come say, why una dey always dey call Maureen Badejo? If no be Maureen Badejo, una no for know say Doris Ogala na im be Chioma. So make una no dey curse Maureen Badejo. Maureen Badejo don play her part. Na so matter dey be. As e dey come, God go dey use people. You go play your part, you go comot. Mr. A go come, you go still play im part. Make una no dey curse Bisola. Bisola don play her part. If no be Bisola, by now, maybe we for no dey hear Ruth matter. Maybe her bones for don dey rotty for ground. Dem no listen to me o. Dem beat me well well for there o. Na me too sef, I run, I no come dey talk again. So na only Profess matter dem dey wan listen to. I come dey look there. Dem come dey do the matter kurukere, kurukere. Even one time sef, even dem for the Chantel family for there, dem come quarrel. Dem come still settle again. The Godwin, the Chantel, the Solomon, all of them. Gbogbo yẹn, dem come dey continue. Dem come bring Daniel. Daniel come come, he come insult Chantel, insult everybody, fight everybody. Now Daniel come really come out openly, say he na for Jeremiah. So dem come know say, yes, you be bad person. Na you dey bring all this bad, bad information about Ruth Matthew. He come dey say, yes, Ruth Matthew na this, Ruth Matthew na that. Make dem go answer Ayo. Make dem invite Ayo. Make dem invite Ruth. Make dem invite am. He go tell dem. That man, una remember say prophets don come out, come tell us say when Ruth Matthew born baby Testimony, e get one man wey he pay the operation money because Ayo no fit pay because na poor man na him be. So that man, he dey for overseas. This Daniel come come and say that man na him the pikin dey with. Say na the man get the pikin. The man wife and Ruth Matthew dey go the same church. Me, I no understand Daniel. There was nothing Daniel no talk for Ruth Matthew head o. Na so dem come pursue Daniel comot for that platform because Daniel come dey insult dem. Dem go go back, go talk. Dem go come front, come talk. E no get head, e no get tail. Then baby Testimony matter, e come just go down. Other matters come come up o. We come talk other things. Prof Suleiman, people come kpai, we come talk that one. IVD matter come come, we come, so baby Testimony come matter come be like say dey go down. Now from nowhere, then Davido pikin come come, we come enter that one, and that one we come just dey do from nowhere. Now Daniel just burst out. Wetin happen o for the same Chantel platform? This same Daniel wey be say na dem Chantel Kev family enemy because e dey insult all of them wey dey there and Ruth Matthew. Na so we see Chantel come come o, say abeg o, make we, Daniel don come o, Daniel dey ask for our help o, make we come collect money give Daniel, say because Daniel come beg for forgiveness, say e be like say na the bad wey he do na im make things come dey go bad for am. Say him wife get belle, him wife dey hospital, him wife wan born. Dem say na operation, he no get money. Dem say make he deposit 50,000 sef, he no see money. He come go meet Jeremiah, Jeremiah no give am money. All the prophetess Grace, dem don drive am. Dem say na him dey go give information to prophets. So Daniel don fall out with Ogala, fall out with Mary Jane, fall out with prophetess Grace, fall out with Jeremiah. So he no come get any hope, according to Daniel. So he come come meet Chantel. He come go back to him vomit o. Come go meet Chantel, say, "Chantel, abeg o, make una help me o. My wife dey hospital o. If una no help me, e go die o." So before dem come dey forgive Daniel, come dey gather money for Daniel, dem come do, the pikin come come out. The pikin no come make am, the pikin come get RIP. And after the pikin come get RIP, according to Daniel, no be Julian's gist o, dem say the wife no come dey fine. The wife sef come still dey for hospital bed. She come dey sick to quarter to kpai. So Daniel was still looking for money. He come still come the platform. He come dey cry, "Make una help me, my wife, she wan die." Dem come say, "Okay, do video call, make we see the wife." She come really do video call. The wife sef come dey cry. Nurse come come, come dey give the wife injection. The wife come dey shout, "Ah, ah, ah, oh." As he come dey cry now, na him Chantel Kev come sef come dey cry. Chantel come say, "Abeg, make we collect money give this woman." Ega, whether Daniel na bad person or no be bad person, we have to serve humanity. Make we give this woman the money, make this woman no kpai. So dem come dey collect money o. Dem come dey collect money o. Dem say the money na 250, according to Daniel, for the hospital bill. But dem tell am say if he deposit 50,000, dem go start work for the wife body. Dem come collect money. Samaritan, good Samaritan. Oh, Nigerians, I thank una. Una too good. I carry yansh for una. Dem come collect money. Dem come collect money up to 750K. Na dem come collect for Daniel. So as dem come dey collect the money now, na him Daniel come burst out again o for Chantel Kev program. We just dey watch the program. Na so Daniel come call him. He come dey cry, come dey cry. Say him wife don kpai, him wife no make am because the money na e come too late. Hey, everybody come feel bad. Oh, this man is passing through a lot. Make we no use him past take judge am. Make we no judge am with him wickedness. Make we help am. So, and that day, Chantel get Ijele for him platform. Dem dey talk. Na Ijele, dem come say, "Okay, this money wey dem don collect before to help the woman, how dem come do am?" Na Ijele come, dem come say whether make dem no give Daniel again because the purpose E no dey again now. The purpose don comot, which is the woman don kpai. Na Ijele come say no, because dem don use Daniel name take raise the money, make dem give am. Because Daniel go still need to do a lot of things like the burial and to comfort am, to stand on his feet again. So Daniel go still need money. Even the hospital, even though whether the woman kpai, e no kpai, e go still pay money. Na so dem come still continue the money. Dem come give Daniel, I think according to Chantel, dem come give Daniel 700K. Na there wahala come start. Dem come give Daniel the money. Oh, Daniel come dey leak a lot of secret because Daniel come say now he dey vex. Make him tell them the truth. He be dey work for Jeremiah. Him, all those things wey he come talk about Ruth Matthew, all na lie. Say Ruth Matthew no sell her pikin. Ruth Matthew no dey sleep with Emmanuel Marcus. Ruth Matthew no collect money from anybody hands. And that man wey dey oversee, when he talk say na he get the pikin, say all those things, everything wey he talk na lie. Say he just dey do damage control for Jeremiah camp. Dem come say okay. So now he come dey beg make dem forgive am. Now he don know say dem Jeremiah na bad people. As he do damage control for dem reach, dem no help am. If wife come kpai, pikin come kpai. So the thing come touch everybody. All mothers come even follow am dey cry. Na dem come give my brother money o. Na my brother come enter street, come run us street. As we come sit down now, na so we dey our own jejeje, we dey cry for Ifeanyi matter. We never fit see mouth take talk. Na so Daniel just burst out again o. Na Daniel first come sef. Na so Ijele just burst out again o. Say, okay, now, wetin come happen now be say, dem say Daniel wife dey alive. Oh! Where I wan put my face? Somebody even come my platform, one Stevie, one thing call, come insult me. Why I go talk say, because I come make the, na, I carry the video of Profess, where Profess dey say make dem forgive Daniel, make dem raise money for Daniel to save Daniel wife. Already the pikin don die. So for my introduction, I cause I no understand this Profess. So is this not the same Daniel wey dey insult Ruth Matthew when you say make we kpai? All of us come dey pursue Daniel for street. Now you say make we come give Daniel money. Me no understand you, Profess. So that was my introduction. Now one Stevie come come my inbox, come dey insult me. Why I go talk like that? Say I be very stupid person and I no get sense. Me, I be think say I get sense. So na that day I come know say me no get sense. According to Stevie, say me I no get sense. Julian Gist no get sense because he talk say why I go say Profess dey talk like that. Now I come leave the matter. Now I come say, Oga Stevie, you wey get sense. You do well o. Make we sit down dey look. Sit down look na dog name. Now I come leave the matter. Now we come sit down dey look like dog o. Jejeje, gbam. Na so we see o for Ijele platform again o. Jejeje, one girl just call him. Ijele put title say Daniel wife dey alive. I say it cannot be true. Before me dey type say, Ijele, are you joking or what is this? Na so Ijele come call the girl. The girl come say yes, na him be Daniel fiance, no be even wife. Daniel no get wife. Daniel no get pikin o. Say na him be him fiance and him dey for that bed wey dey sick. Say he no know say Daniel go use her picture go dey put RIP for internet say her enemy don kpai. Say she no kpai o. Now dem come say, okay, where you dey when Daniel dey do all these things? Dem say you don kpai, dey collect money, dem dey collect money for am. He come say he just go here, he just the matter go here. To cut a long story short, Ijele come tell am say, even you yourself, I no believe you sef. If you know say you dey talk true, go police station now, go complain say Daniel dey use your enemy dey collect money, say you don kpai. He come say he no get money. Na him Ijele come say, no be money matter. You first go there. If you reach there, any police dey ask you for money, you call me. The girl come say, okay. If Ijele dey answer question, she no dey answer well. She say she dey for bus. She dey travel according to her. So the platform for Ijele that day come divide. Some dey believe the girl, some dey believe Daniel. Even me myself, I know to tell you truth, I no believe the girl o. I be think say the girl dey lie. Say maybe something don happen to Daniel. Maybe Jeremiah come, dem don kidnap Daniel. Dem come bring this girl wey no be him wife, come do damage control, because I no believe say any human being in his right senses go come lie this kind lie when we dey find pikin. Na him o, I dey my own jejeje this early this morning. Now I see say Profess, he dey do interview with Daniel. Daniel don come out. So dem come say dem dey find Daniel. As at yesterday, they were looking for Daniel. Dem no see Daniel. Him two phone dey switched off. Na him o. I no know as he come waka kurukere, come go meet Profess. He and Profess come dey do interview. Profess come dey interview am. Daniel, why you come do this one? Na true say your wife no die? Daniel say yes. Profess come dey answer. Profess now was playing with Daniel. He no take the matter serious. Profess wey say anybody wey come talk against Baby Testimony matter, he go deal with the person. Profess dey insult Maureen Badejo till today. Dey insult Bisola till today. Dey insult Chidi wey no even do anything because he allow Doris Ogala come for him platform. But Profess, e dey romance Daniel. E no take the thing serious with Daniel. Dey give am light light question. Dey even dey pet Daniel. Still dey wan believe Daniel because Daniel come say right now he go come talk the truth. How many times you go lie for us? Once bitten, twice shy. So me, I no understand this Daniel. Now he come answer say, Daniel, na true say you yourself you be soldier? Na there Daniel come say no, he no be soldier again. But before he be soldier, but now he na disgrace soldier. Why you come lie for us now? He say because he no get money, blah blah blah. Make I cut story short. Make I move to the other one because this matter e too long. So move to the today own. This morning now, I come for work. I say make I see close my eye, make I sleep. For where? Na so I see say Ijele don dey for platform. Wetin happen again? Na im be the ogbenge of the ogbenges. Now now be say the matter na don come draw. Una remember our kissy kissy apostle, the puppy of Apostle Suleiman, the puppy puppy wey dey chop shit, dey follow Apostle Suleiman, dey lick Apostle Suleiman yansh dey go. That one wey dey bark for internet like dog. Wow, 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 wow. Na him. That one wey be say if fly fly pass am, e go say na Maureen Badejo. If he wan eat, he go call Maureen Badejo. He so obsessed with Maureen Badejo. Na that one I dey talk about. So na so the matter come come o. The matter when he, so yesterday, this early this morning, Professor come dey do interview with Daniel. Daniel come say the problem be say na true. Make dem forgive am. Him wife no die. Say that girl na him girlfriend. The girl no really die. Say but the girl na part of the game. The girl is part of the game. Say even say kpakpa that 700,000 wey dem pay am for Chantel platform, he buy okada bike for the girl brother. I no know wetin come happen. The girl just pack him load. He really love the girl. So anything, he's ready to do anything. So it's like he dey use money dey buy the girl for the relationship. So he no know as the girl come waka okurukere, the girl come get in contact with Apostle Cassie, the kissy kissing apostle. You know say the guy sabi kiss. So it's like the guy don come kiss this Daniel girlfriend. Daniel girlfriend head don turn upside down. So na so Daniel girlfriend come pack her load say he no follow Daniel do again. Say Daniel no sabi kiss. Now he wan go meet apostle wey sabi kiss. Na he come carry load. So that one come vex Daniel. Daniel come cry, come out to meet us say apostle don take him girlfriend. Apostle even send 200K to him girlfriend. If apostle know say na lie, make apostle come out come debunk am. He go come out come break table leg. As dem just dey talk the matter dey go, na Doris Ogala burst out. Na their table leg break. Doris Ogala come come as make we no mind Daniel. Say Daniel na lie lie. Say Daniel no truth for Daniel mouth. Say he no do anything with Daniel. He no know Daniel. Na only once he talk to Daniel for phone. Blah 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 blah. Say na Prof S na him with Daniel dey work. Say Daniel is working for Prof S. Just like God's love say him dey work for Prof S. Say na true. God's love was working for Prof S. Na so this Daniel be. So na Prof S use Daniel come take collect that money for people hand. Hey! Now we come hold our head, we come dey cry for there for platform. Jesus, which one be this now? Una don carry us go south, una don carry us come back to east, come take our yansh, come knack ground bazaar. Where we wan face? Na Daniel we wan face now. Abi na Prof S we wan face? Abi na Apostle Cassie? Now Apostle Cassie name don enter the matter. Una remember say Apostle Cassie na him start this matter. Na him make am dey vex for Maureen Badejo because Maureen Badejo na him come open him yansh say na Apostle Cassie na him go wake up this matter of 2019 when this pikin lost. Jeremiah be don oppress Ruth Matthew. Ruth Matthew sef don still be leave everything for God. Say, "God, fight my battle for me." Na so Ruth Matthew come still go say, "Cow wey no get tail, na God dey drive him fly for am o." Na so Ruth Matthew come jejeje go back to him village, dey manage him life. Apostle Cassie come go wake the matter up, come carry the contract, come give am to Prof S. Na Prof S come dey fight the matter, dey go, come give am voices. Na even me myself wey no hear the matter before, me come hear, you come hear, everybody come hear the matter. So Apostle Cassie, Jeremiah come because of that one, come pick am three times. After the third one, according to Apostle Cassie, he say wetin he see, he no pray for him enemy to even go that place. So he no dey talk for Ruth Matthew matter again. He beg. Where he do am reach, He don try. Make anybody wey wan carry the matter, make e carry from there. So na from that day we come say, okay, you are no longer the lion killer, you are now the ant killer. He come just go. Say make anybody no call am for Ruth Matthew matter. So me come surprise how he come take waka kurukere kurukere. He come go involve himself with Daniel again, because you know say Daniel dey kurukere for Ruth Matthew. Na be say you the Apostle Cassie, you never see comot hand for Ruth Matthew matter. Jeremiah, dress come, dress come, dress come. This message na for you. You see this Apostle Cassie, you need to deal with am. This guy, he hold you for waist. Na wayo, he come collect money for your hand. Him mama sef come collect money for your hand. They just collect your money, chop am for nothing. Cassie still dey deal with you underground. Cassie still dey drag your name follow ground. Cassie, na him make this matter dey come up now again. If not, this matter be don still cool before. Other matter wey dey important don come before. When be say we dey cry, hey, Davido pikin, Davido, na we just dey cry. But Cassie now don go wake am through sleeping with Daniel girlfriend. So Jeremiah, hold Cassie. No leave Cassie for waist. Pick Cassie again. Cassie know more than he's telling. Cassie go tell you the truth. If you drink Cassie, make dem shook koboko for Cassie buttocks. Make e pass him nyash, come out for him mouth. Cassie go tell you wetin dey for the matter. Na Cassie na dey behind all this thing. Jeremiah, take my advice. So na so Cassie, according to Daniel, I no dey there o. Daniel say Cassie dey go out with him girlfriend. So Cassie come tell him girlfriend make e come meet her. So him girlfriend pack comot for house yesterday. Na Cassie place e dey go because Cassie transfer money to him girlfriend account. Cassie transfer 200K to him girlfriend account. When he check am, he be seize the girl phone. So he go through the girl information. But Cassie come come out. So as Ijele dey do the matter, na him we come say, Ijele, call Cassie, make e come debunk this matter. So Cassie come come. Cassie come say, na lie o. He no know the girl from Adam. He no give the girl money. Say Daniel dey lie. If Daniel no take time, he go cut rope follow Daniel for Facebook. Make Daniel no let am start with am for Facebook o. Now come tell Cassie for there for Ijele platform. Say, Cassie, you cannot do more than a dead rat. Na only rat you dey fit dey kill. Cassie, cut rope. Cassie, you no fit do anything. Cut rope. Come tell us whether na true. So na so Cassie come really cut rope o. Cassie come go e platform. Come still go there. Go dey debunk say he no know the girl. Say the girl chat am one day for Facebook. He come really bring the information how the girl take dey chat am. Say the girl just write am say she be orphan. She dey stay with person at the house wey dey stay. He no like the place. He wan come meet Cassie. Make Cassie find house. Make come stay with Cassie. He need papa. He need mama. Abeg o, Cassie, you na orphanage home? You dey run orphanage home? You get wife? You get children? Do you have a home? Do you have a wife that the girl will call mama? The girl say e be 18 years. Eh? 18 years. The girl wey you dey kissy kissy for club with this girl, who senior each other? So na so Cassie come tell the girl make e dey come, abi make e no come. I no know as Cassie come dey talk am. The next thing, Cassie just comot, e just jump enter Maureen Badejo. E begin insult Maureen Badejo, insult Maureen Badejo, Maureen Badejo na this one. Me come dey say, sure, how the matter take concern Maureen Badejo now? The girl know Maureen Badejo, abi Maureen Badejo still know Daniel? Daniel dey call you out. You leave Daniel. Na Maureen, na me sef, I come write for there say, Cassie, na Maureen Badejo go kpai you. You see, as you no wan remove that name for your mouth, na you go dey fall into nemesis. Because you dey drink water, Maureen Badejo. You dey eat o, Maureen Badejo. You dey inside toilet o, Maureen Badejo. No let Maureen Badejo matter choke you come kpai. Make you sef, make you rest. Even your papa, e dey fear Maureen Badejo. E call, he and him pastors wey dem dey UK, dem say Maureen Badejo na principality and powers. The reason why dem call Maureen Badejo principality and power be say Maureen Badejo, the God wey stand for her, e pass their own God. That is why they refer to her like that. So you, Cassie, your level no reach Maureen Badejo. So I don't know why you dey carry Maureen Badejo matter for head. You no wan drop the market. So as long as you dey fight Maureen Badejo, na so people go come dey fight you. I even write am for a platform say, e even insult me say, who be this Julians? If I cut rope for you now, say cut am, you no fit do anything. Say, as far say you dey attack Maureen Badejo for wetin she no know hand, sotey dem kpai seven people for Suleiman hand when Maureen Badejo hand no know, e no know one, e no know two. You say na Maureen Badejo. Na so Daniel go dey call your name for wetin you no know one, you no know two. Evil that men do lives with them. No be lives after them o. We are in the era of e dey dey with you. So Apostle Cassie, Jeremiah must pick you again because na you go generate, you go re-resurrect this matter again. After you don tell us say your hand no dey inside, you go come come out. Jeremiah na papa. So Cassie, you are a two-faced man. You be double agent. You are working for the camp of Jeremiah and you are also working for the camp of Suleiman. You dey chop for both side. So dem don disgrace Prophetess Grace. Jeremiah don know am. So Jeremiah need to know you and do away with you. And with time, Apostle Suleiman go still know say you this Cassie, na you dey resurrect, you dey among the people wey dey resurrect him matter. You be double face. All of una na money una dey find. All of una na hungry people. See Davido matter when e happen. Una don jump come out, dey see fake prophecy. Una no see all the fake prophets. Una no see the problem of Nigeria, but una dey see Davido problem. Na only big man problem na una dey see. We hear, no problem. So my people, na so make I carry this aproko, make I come knack am for my channel the way I see am. How una see am, my people? How this matter dey waka? Wetin una think? Una think say Daniel really dey work for Profess? According to Doris Ogala, Doris Ogala say Daniel is working for Profess. Na Profess dey use Daniel, dey do all this control and dey cash out. Doris Ogala say Daniel get something matter wey e know about Chantel, a secret wey be say Chantel no want make e come out. Say when Daniel dey do all this investigation, e come waka go Chantel village, go discover something wey e no good. According to Doris Ogala, no be me o. E say Chantel dey do visa for people and dey scam people. So there are more things, debts wey e get on Chantel. So that is why Chantel dey fear Daniel. That is the reason why Daniel go meet Chantel say, "Oya, come raise money for your platform for me." Chantel come come, come dey beg people say, "Abeg, make una help am, make we forgive am." Dem come raise that 750,000 wey dem give Daniel, because dem first give Daniel 50,000, dem come give am 700, in total 750K. Oh, but that one no be small money. A rich person take start life. But be say na bad way Daniel take get the money, the money still go bad way. E buy okada for him girlfriend brother. Now the girlfriend, e don leave, e don go meet a kissy kissy apostle. So na wetin Doris Ogala talk o, no be me talk am o. So Doris Ogala say make we no worry, say more go come and say their nyash e go open. So we dey wait. So make una tell me who dey right. Is Doris Ogala telling us the truth? But don't forget say Doris Ogala, she too na Jeremiah camp e dey o. Doris Ogala na damage control she sef dey do. Doris Ogala na liar. Me, once you don lie for me, I no dey believe you second time. You understand me? You get my point? That is why when the profess make dem come collect money for Daniel, I was not part of it. I come out come talk say this one no follow road. Na im make that yeye Stevie come dey insult me for my platform. So, but at the end of the day, shebi the Stevie don see wetin I dey talk. So once a liar is always a liar. So my people, make una tell me, is Daniel working for Profess? Is Doris Ogala saying the truth? Does Daniel have debts on Chantel wey make Chantel come cry out, make people collect money for Daniel? Wetin una think? Make una let me know. And wetin una think about Apostle Cassie for all this matter? How come Apostle Cassie get connection with Daniel girlfriend? Even if Apostle Cassie come dey debunk say he no dey sleep with the girl, he never see the girl, na right. How come Daniel girlfriend dey write you? And Daniel dey tell us now say he and the girlfriend na he plan that trick wey dem come take collect money for Chantel platform. Una see say all these things, they are all working in circle. They are working in circle. Na you and I wey dey comment section, na we be the mumu wey dem dey use our head. So whatever you think, abeg make una let me know for the comment section. Make I understand, because na only big head I get. According to Stevie, I no get sense. Make una help me get sense. Please, if you like what I'm doing here, support me by subscribing to my channel, like and share this video. E no easy. My mouth don dry. If you like and share this video, I go fit buy Coke, I go drink. Thank you, guys. I appreciate everyone that is watching my video. If you are still watching my video to this time, you are the best. And all my returning subscriber, God bless you massively for supporting Julia Arms Gist. As you dey support me, na so God go support you for anything you put your hand. Bye for now. Peace out.